Booster 76 dikirim dari ZPT Natur dari official store-nya langsung dari Metro Lampung. Nah, siapa nih di sini teman-teman yang mau cari booster 76-nya yang ori ya, kemasan 100 ml. Warnanya tuh warna putih susu kental gitu ya, teman-teman ya. Itu teman-teman bisa langsung check out aja. Check out-nya tuh hanya di keranjang di pojok kiri bawah. Dan sebelum check out, pastikan cek pengirimannya dari mana. Kalau pengiriman dari ZPT Natur udah pasti yang ori ya. Nah, untuk harganya sendiri per botolnya tuh harganya 55.000, check out 2 harganya 100.000, check out 3 harganya 140 ribuan aja. Jadi lebih hemat ya teman-teman ya. Jadi kalau boleh aku saranin teman-teman mending check-outnya tuh yang satu paket sekalian biar dapat harganya tuh lebih murah ya. Check-outnya tuh hanya di keranjang di pojok kiri bawah. Jangan lupa check-out sekarang, nanti langsung kita proses, langsung kita kirim.